Mae gwasanaeth pleidleisio Can i Gymru yn newydd eleni. Mae'n wasanaeth ar-lein ac yn rhad ac am ddim. Gallwch ddefnyddio cyfrifiadur, tablet neu ffôn clyfar i bleidleisio. Y cyfan sydd angen ydy cysylltiad rhyngrwyd a chyfeiriad e-bost dilys. Cyfeiriad hafan y gwasanaeth ydy s4c.cymru/Can i Gymru ac i bobl sydd yn bleidleisio ar ffôn clyfar gallwch anelu camera'r ffôn at y cod QR ar y sgrin. Ar dudalen flaen yr hafan, cliciwch ar y blwch pleidleisio a fe welwch dudalen flaen y gwasanaeth pleidleisio gyda'r 8 gan yn y gystadleuaeth eleni. Dewisiwch eich enillydd trwy glicio ar y blwch priodol a gwasgwch nesaf. Bydd gofyn i chi lenwi'r ffurflen bleidleisio gyda'ch enw, cyfenw, cyfeiriad e-bost a'ch cod post. Mae yna 3 blwch i dicio ar y dudalen hon. Mae'n rhaid i chi gytuno i bob un o'r rhain. Ar gyfer y cam nesaf, fe gewch chi e-bost. Chwiliwch yn eich mewnflwch am e-bost gan Can i Gymru a chliciwch ar y bocs y gwirio. Os nad oes e-bost yn y mewnflwch, chwiliwch yn y ffolderi spam a junk. Os mae'r gwirio'n llwyddiannus, mi gewch chi gadarnhad fod y bleidlais a'ch dewis wedi ei derbyn. Am y manylion yma eto, ewch i s4c.cymru/Can i Gymru. Mae telera ac amodau'r gystadleuaeth ar gael yn fanno ac yn cynnwys y cyfarwyddiadau yma.